Shalom, shalom, shalom à vous frères, sœurs, vous tous qui êtes sur cette plateforme. Bienvenue encore à votre rendez-vous. Que la paix du Seigneur vous soit multipliée, que la grâce du Seigneur, oui, que l'Esprit du Seigneur vienne ouvrir votre entendement encore pour ce temps merveilleux de semence divine. Vous le savez, le troisième jour, c'est un jour de résurrection, c'est un jour de semence, c'est un jour gracieux, bien-aimé. Soyez donc connectés avec nous et vivez les grâces du Seigneur au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Suivez-nous. Ah, míeda akpe na Mawu le mía dometɔ ɖe sia ɖe be agbe ta le egbe ŋkeke etɔ̃lia ta ke ye Mawu wɔ. Ye míele gbedodo ɖa ya me. Míle se Mawu subɔla mía nɔvi Gagbete Dodzi. Míaxlẽ nuŋlɔŋlɔa le Mose be agbalẽ gbã, eta gbã kpukpui ame asiɖekɛ sɔ yi ame wuietɔ̃. Eye Mawu gblɔ be, tsi si le dziƒoa te la, ne ƒo ƒu ɖe teƒe ɖeka bena ƒuƒuƒe nadze eye wòva me nenema. Mawu yɔ ƒuƒuƒe la be anyigba, ke tsi ƒoƒua la eyɔe ƒe atsiaƒu. Eye Mawu kpɔ bena enyo. Aleluya. Amen. Eye Mawu gblɔ be anyigba ne mia gbefewo, numiamia siwo tia ku kple ati tsekuwo si tsena wo tɔwo toewo, esiwo me ku le le anyigba la dzi. Eye mia gbefewo, numiamia siwo tia ku wo tɔwo toewo kple ati siwo tsena siwo me ku le wo tɔewo toewo. Eye Mawu kpɔ bena enyo. Amen. Amen. Ale zã do eye nu ke eye woyɔe be ŋkeke etɔ̃lia. Amen. Aleluya. Amen. Amen, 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 amen. Aleluya. Amen. Míayi nuxlexlẽ velia dzi le kpukpui ame wuievea mea. Biblia le gblɔ nɛ be anyigba mia egbefewo, numiamia siwo tia ku wo tɔwo tɔwo kple ati siwo tsena siwo me ku le wo tɔewo tɔewo eye Mawu kpɔ bena enyo. Aleluya. Amen. Le teƒe ya Biblia le gblɔ na mi be wo be ɖa Mawu ke Mawu wɔ anyigba vɔa, ena be wo be ɖa enutsetsewo ko kpata la nye nuɖuɖu, agbleme be nukuwo, eɖanye anyigba dzi be nukuwo kpata ke hiã na amegbetɔwoa, Biblia gblɔ ne mi be wo be ɖa Mawu wɔe ɖe woa dzi. Amen. Ke Mawu wɔe ɖe woa dzi vɔa alo wɔe ɖe anyigba dzi vɔa, nu ke ne gba dzɔ le teƒe ya nyi be wo be ɖa Mawu be nyagbalẽ gblɔ ne mi be wo be enuku yɔ ŋutɔ ke Mawu ŋutɔ gba wɔa, eku sese le woa ŋuti zi ɖeka ke ye wogba le xlẽ enutsetse, wogba le xlẽ nukowo la gba na be wo be ɖa nuku sese ke Mawu wɔ ya amegbetɔ la te ma ɖu, la te ma do ŋusẽ mi amegbetɔwo le gu ɖe sia ɖe mea, enuku sese yɔ woa ŋutɔwo gba trɔ le miɔmiɔ le woa ɖokui sinu. Alléluia. Amen. Amen. Alors nous voulons résumer donc ce que l'homme de Dieu vient de dire sur ce que ce troisième jour, Dieu créa, n'est-ce pas, les arbres, les herbes, et il dit que tout était bon. La verdure de l'herbe portant de la semence, les arbres fruitiers, des fruits des arbres. Et nous savons tous le rôle vital que jouent ces choses dans notre vie. Et il a précisé pour la vie, la nourriture, le développement. Mais bien plus, la notion de semence selon espèce dans chaque arbre ou herbe pour pérenniser ces arbres ou ces herbes dans nos vies. Alléluia. Amen. Amen. Teƒe ya míedzi be wo be míakpɔ nu ɖeke ŋgbɔ tsafi míagba yi nusɔsrɔ̃ dzia. Biblia ƒomƒo ku ɖo dɔ ko kpata Mawu wɔ, ati ko kpata be do le anyigba dzi, kusese ko kpata ne do tso le mea. Ati yawo loa, woa ŋutɔ tsã le woabe dɔwɔnɔ mea, wogba na kusese buwo koe wona be wo be ɖa wokɔ ɖe anyigba ke ye be dzi nuɖuɖu ne mí amegbetɔwoe gbea. Mawu abe wo be ɖa etɔ nyui nene, si gbe be ɖeke míatɔ mí nye tso kaka gɔmedzedzea, ewɔ dɔ nyui, esɔ kusesewo sɔ da ɖi be wo be ɖa to míabe to yitɔ yi be nuƒaƒã mea, atiwo no woamiɔ, nuɖuɖuwo woamiɔ, egbemumu woamiɔ le anyigba dzi vɔa, ema mekpɔ vɔ vɔa, ekusese buwo gbagba trɔ to le atia me ko woanyi nuɖuɖu ne mí amegbetɔ sɔ yi ɖa. Vɔa medzi be wo be míaʋu ŋku ne mía dometɔ ɖe sia ɖe alo mía dometɔ ɖe sia ɖe nu ɖe le veve ɖe míanya loa. Nuɖuɖu yawo Mawu wɔ wo da ɖi egbea, mía amegbetɔ mí le ɖu kaka sɔ yi ɖa wo mele vɔ gbeɖegbe ɖo voa, mí ɖo la nya be wò be ɖa enu ƒu ƒaƒa bu nyuie gbalẽ ke ye nyi nu ƒaƒa le gbɔgbɔ me. Gblɔ na be amen la. Enu ƒaƒa ke ye Kristo va wɔ ne mí alo mía Kristotɔ va gbeta mía me ko xɔ Kristo kpoa, nu ƒaƒa nyui ɖe le wogba va wɔ ne mía, mí dza kpɔe le ɣeyiɣi ko la gba va me. Alléluia. Amen. Gloire au Seigneur pour sa fidélité. Nous pouvons nous demander comment, après des millions ou des milliers d'années, ces arbres, ces herbes et autres existent toujours. Dieu prit soin d'y mettre la semence. Et en dehors de cela, il y a encore une portée spirituelle où Dieu lui-même, par son Fils, constitue également une semence pour l'éternité. Suivez-nous. Amen. Amen. Míaɖe kuku na woaxlẽ Esaya ƒe agbalẽ tame ne kpukpui ame evea na mí tsatsatsa. En ce temps-là, le germe de l'Éternel aura de la magnificence et de la gloire. Alléluia. Amen. Amen. Teƒe ya Biblia le ƒomƒo ku ɖe Esaya be ɖeɖefia ɖe ke ye be xɔ le nu ke la va dzɔ le ya ma be megbe ku ɖo Yesu Kristo ŋuti. Ale ɖe ke woƒã Yesu Kristo alo to Mawu dzia Mawu sɔ via Yesu Kristo sɔ na be to ya ma dzi loa mía me ko kpata xɔ Kristo gbea mía do to ɖe ya ma mea. Esaya xɔ ɖeɖefia ku ɖe ya ma ŋuti. Nu ka ye me dzi be wo be magblɔ le teƒe ya? Nu ke kpoe me dzi magblɔ le teƒe ya kpoe nyi be wo be ɖa wosɔ Yesu Kristo sɔ ƒã abe nuku ne mía Kristotɔ ko kpata xɔ Yesu egbea nene be mía me ko kpata to me abe wo be ɖa enuku alo enuku ŋeŋe ke la va te to ɖa le me nenea loa míate ma se ku, míase ku kawo Kristo be ku sesewo, míanɔ agbe kawo Kristo be agbenɔnɔwo, míawɔ nu kawo Kristo be nuwɔwɔwo, nu ko kpata la to le mía me loa woa kpata loa woazu Kristo be nuwɔnawo. Enu ma ye me mía Kristotɔ mí ɖo la kpɔ veve ɖe le na mí veve ɖe be wo be ɖa míazɔ le me abe Mawu be viwo zɔ nene. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Alors ici, c'est Christ qui est appelé le germe de l'Éternel. Dieu a semé Christ pour nous, moissonner. Vous êtes donc issus de la mort et de la résurrection de Christ. Vous portez en vous les caractères merveilleux génétiques du Christ et vous devez produire le fruit du Christ. Alléluia. Amen. Acceptez cette vérité pour que cette semence puisse véritablement germer en vous au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Egbea xixia me tsitre ɖe mía ŋuti alo xixia me le wɔwɔ na sugbɔ alo xixia me le xlẽ vevesese va de ku susu be wo be ɖa mía amegbetɔ be dzɔdzɔme ke ne nye Kristo be dzɔdzɔme ke la tutu mí be wo be ɖa ɖe alo ŋutete la nɔ mía si be wo be míate ma ƒã nua mí megbate le wɔm o. Ena be wo be ɖa mía ame ko kpata nyi Mawu me be nɔnɔmewoa enu ko wɔ xixia me lea enu mɔ tutu kpɔm míawo tsã mí le ma. Ƒuƒu kplakplakpla ko he xixia me le le va ƒuƒu kplakpla mɔ kpata koe míawo tsã mí le hlẽ be ma voa mía Kristotɔ abe Mawu be viwo nene loa wona mí dzɔdzɔme ɖe ke míatɔ mí yi nu ƒaƒã kudo míatɔ míagba ƒã nu le teƒe ma loa me dzi be woaxlẽ nyagblɔla be agbalẽ tame wuiɖekɛ kpukpui ame enea ne mí. Celui qui observe le vent ne sèmera point, et celui qui regarde les nuages ne moissonnera point, dit Ecclésiaste 11, verset 4. Biblia le gblɔ ne mí be ame ke le kpɔ aya be ƒoƒo alo ahonuwo be tutua mate ma ƒã nu gbeɖegbe ɖo. Alléluia. Ne le be yeakpɔ xixia me be nu ko ne le dzɔ, enu sesẽ ko ne le dzɔ, aya sesẽ ko ne le ƒo, si gbe ɖeke dɔléle be yiyiwo va yi nene, ahua be nu be nɔnɔme yawo me mí le kudo agbea be nu sesẽ le yia mete dza ƒã nu. Alléluia. Vɔ le teƒe ya loa ame ɖe to nu ma me alo Mawu be nya ŋutɔ na mí kpɔ ɖe nu ɖe ku ɖo ame ɖe ŋuti le Biblia me le Mose be agbalẽ gbã eta 25 so kpukpui ame wuieve sɔ yi ame wuietɔ̃ woaxlẽ ne mí. Je vais interpréter d'abord. Le monde nous contraint à ne plus valoriser notre nature de semence et de porter tellement de fruits. Notre capacité de semer même au milieu de sécheresse, comme Ecclésiaste l'a dit, eh bien, nous sommes en ces jours restreints dans beaucoup de choses que nous devions faire. Donc, et le serviteur de Dieu veut nous parler du cas espèce d'Isaac. Amen. Amen. Mose be agbalẽ gbã ta 25 kpukpui ame kpukpui gbã. Sɔ yi ame 90a, Biblia le ƒoƒo ku ɖo Isak ŋuti ne mi. Biblia le gblɔ ne mi be wo be ɖa edu ke me Isak nɔ va yia, adɔ va tu. Eyi va le semu ale gbegbe ye Biblia le gblɔ ne mi be Isak va wɔ tiatia be wo be yeadzo va tsi Egypte. Vɔ Mawu to nɛ be wo be ɖa megba dzo yi Egypte o. Ne nɔ Filisitɔ be anyigba dzi, anyigba ke woyɔna be Gera. Ne ƒã nu le teƒe ma, eye Mawu ŋusẽkatãtɔ yitɔ ya na be wo be anyigba ƒu kplakplakplakpla, anyigba ɖi ku woa, ya na be wo be ɖa didi ɖe dzi la va me nɛ. Alléluia. Amen. Isaac zɔn le toɖoɖo me. Isaac zɔn le Mawu be nya me. Amen. Ye Bible nye gblɔ na be wo be ɖa nu yi Mawu gblɔ nɛ be wɔ tutu kpoa, ena be wo be ɖa enu yi be ƒã la nuwo dza enuwo dzi ɖe dzi nɛ. Alléluia. Amen. Vɔ ne míasɔ yi edzi alo aɖo kpe ɖe edzi loa, míaɖe kuku be wo be ne woxlẽ nya ya na mí le Mose be agbalẽ gbãta 29 kpukpui ame 90 sɔ kpukpui ame 90 sɔ yi ame 80 me. Et la Bible dit, Isaac sema dans ce pays et il recueillit cette année le centuple car l'Éternel le bénit. Cet homme devint riche et il alla s'enrichissant de plus en plus jusqu'à ce qu'il devint fort riche. Amen. Alléluia. Amen. Biblia le gblɔ ne mi be wo be ɖa Isak ƒã nu le anyigba ɖiku dzi, anyigba ku ɖi nyigba dzi. Vɔ ke be ɖo to Mawu la, Biblia gblɔ ne mi be wo be ɖa enukua wɔ nɛ, Amen. enukua miɔ nɛ. Amen. Ena be wo be ɖa le anyigba ma dzi ke ye amewo la te ma kpɔe be kuɖiɖi si gbe be ɖeke mi le yiyɔ me nuwo le sem nene loa. Biblia gblɔ ne mi be wo be ɖa eyi Isak ya loa ekpɔ tsi. Amen. Enuwo sɔgbɔ nɛ, Amen. dzidzi ɖe dzi ge ɖe agbe me nɛ. Amen. Alléluia. Amen. Oh, gloire au Seigneur. Fifia ɖe nɔvinyewo le Isak be nya ya sese mea ɖe medi be mabiɔ mi be wo be ɖa alo míabiɔ mía dometɔ ɖe sia ɖe be wo be ɖa ɖe nu ke le mía si alo nu ke le asiwò yi la te ma ƒã dzo. Alléluia. Nuƒaƒã ke le asiwò le teƒe ma le fifia eɖanyi gbɔgbɔme kple ŋutilã me o. Míaxlẽ naɖe le Korintetɔ be agbalẽ ta 2, Korintetɔ be agbalẽ 2 ta 8 kpukpui 10. Verset 10 dit, Celui qui fournit de la semence au semeur et du pain pour sa nourriture vous fournira et vous multipliera la semence et il augmentera les fruits de votre justice. Vous serez de la sorte enrichis à tous égards pour toute espèce de libéralité qui par notre moyen feront offrir à Dieu des actions de grâce. Amen. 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 Biblia le gblɔ ne mi le fia be ame ke nana nuku ye woƒana ame ma ŋusẽ gbalẽ si alo nutete gbalẽ si be abolo ke ne hiã mía amegbetɔwo tsa le go ɖe sia ɖe mea ame ma hã la na. Alléluia. Amen. Egba gblɔ ɖe dzi gba ye dzi gba gblɔ be wo be ɖa míanɔ agbɔsɔsɔ me le go ɖe sia ɖe me ana be wo be enu la nɔ mía si ale gbegbe be míatɔ míaɖu. Alléluia. Amen. Ye míagba na asɔ na dɔ nyuie wɔwɔ. Alléluia. Amen. Le gaƒoƒo ya me alo le zã ya mea nɔvinye le ŋkekea me 3 ya me le wɔna ya wɔm mi le mea medi ma gblɔ na wo be enu sugbɔ le asiwò le aƒa. Ne ɖo la ƒã lɔlɔ̃e nɔvinye, eɖo la ƒã ƒe ŋusẽ o. Mekpɔ mɔ la gblɔ gbe ɖe be wo be ɖa ega mele ye si. Nu ko kpata Mawu le nɔ kesinɔnu ko ŋusẽ ke ne le asiwò, awu abe sɔhɛ nene, nutete ke ne le asiwò, abe titinyawo, abe nu ko kpata dzime ke le trɔ xoxoxoa, nu ko kpata ne le asiwòa ɖe. Ewò Kristotɔ alo Mawu be via ɖe, ŋɖe le asiwò kokokokokoko le ga be gome yo, wotsa le ɖo la ƒã ne Mawu. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. L'homme de Dieu vient de nous expliquer que selon le passage que nous venons de lire, notre Dieu dans sa souveraineté, non seulement nous fournit le pain dont nous avons besoin pour notre subsistance, mais il nous donne aussi la semence nécessaire pour l'avancement de son œuvre. Amen. La Bible nous dit que cette semence dont il parle, elle nous enrichit à tous égards et elle nous rend capables de libéralité. Et que pouvons-nous parler, que pouvons-nous appeler semence dans notre vie? Et il nous a parlé de notre santé, de notre force, des biens matériels dont nous avons, notre temps dans la présence du Seigneur, notre énergie, notre jeunesse, tout ce que le temps a passé dans la présence du Seigneur. Ce sont des semences. Partager l'évangile avec les gens qui sont autour de nous. Toutes ces choses sont des semences merveilleuses qui vous rendront riches devant le Seigneur au nom de Jésus. Amen. Amen. Fifia nɔvinyewo mi da ge ɖe gbedodoɖa me nyi yi tɔxɛ ɖe le wɔna ya me. Nous allons rentrer dans la prière en ce moment. Vɔa gbedodoɖa tutu gbɔ ke mi ya wɔ le gaƒoƒo ya mea. Notre première prière, Enya ke me dzi be mabiɔ se nyi be wo be ɖa ɖe Kristu wa ɖe egba le mo wa le dɔ wɔm kudo wa. Je vous pose une question. Est-ce que le Christ est en vous et il fonctionne encore Enu en ɖe vous? Mi kpɔna zi geɖe nyi be wo be ɖe ame sugbɔ abe Mawu be viwo nene wo be yewo xɔ Kristo vɔa woɖe Kristo ɖa le woabe nuwɔna sugbɔ me. Nous remarquons une chose, il y a beaucoup de chrétiens qui ont sorti Christ de leur vie et de leurs activités. Alléluia. Amen. Ke gbɔ tsafi Kristo be nuƒaƒa alo Kristo be nuku la nɔ mo wa ele be wo be Kristo ba nɔ mo, Kristo ba nɔ dɔwɔm kudo, Kristo ba nɔ aƒewo me, Kristo ba nɔ agbo me le teƒe ɖe sia ɖe. Amen, amen. Avant que la semence de Christ ne fonctionne réellement en toi, il faut que Christ lui-même soit en toi, dans ta maison et dans toutes tes activités. Ɖo ma yi wotsa le dzava se wo dzoe alo wotsa le plateforme ya dzi kudo mi. Peut-être que toi tu nous suis ou que tu vas nous suivre après. Teƒe ya kaka loa mi dzi bo be míado gbe ɖa le zã ya me. Nous voulons prier Ne wo maintenant. be wo be ɖa le ɖe Kristo ɖa le aƒe nuwɔnawo me. Si ce fait que tu as sorti Christ de ta Alo vie, alo wotɔ va ɖo ga ɖe me le va le tiatia wɔm abe be Isaac nene be wo be yeadzo yi teƒe ke me dzoa. Ou bien comme Isaac, tu as fait un choix qui n'est pas dans la volonté de Dieu. Le gaƒoƒo ya mea, míawo kpata le gbe ɖeka kudo dunɔnua. Mi dza do gbe ɖa. En cet instant, ensemble, nous allons prier. Míagblɔ ne Mawu bena míeɖe kuku le aƒe agbewo ta. Ah, nous demandons pardon pour ta vie, Alo mía dometɔ ɖe sia ɖe be agbe ta. pour la vie de tout un Be nu chacun ko de nous. kpata míwɔ ɖe Kristo ɖa le aƒea me. En toutes choses que nous avons fait sans Ɖe Christ, ɖe Kristo ɖa le míabe agbewo mea. que nous avons sorti de nos Míeɖe vies. Kuku le gaƒoƒo ya me. Ye míado gbe ɖa be wo bena Nous prions maintenant. Kristo netrɔ gbɔ va míabe agbewo me. Míawo kpata míado gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Papa le gaƒoƒo ya me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu míedo gbe ɖa le gaƒoƒo ya me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ míedo gbe ɖa nu ko kpata míewɔ Yehowa. Israel ƒe Mawu nu ko kpata míewɔ Aƒetɔ ƒe Le Dieu des armées. Et partout où Christ a été éjecté, partout où Christ est sorti, partout où Christ n'est plus, nous prions maintenant en faveur de chaque auditeur, en faveur de chaque auditrice. Seigneur, que les portes de leur maison, les portes de leur cœur, les portes de leur foyer, les portes de leurs entreprises soient désormais ouvertes pour accueillir le Christ. Christ, la semence valeureuse. Christ occupe le cœur de cette maison, le cœur de leurs activités. Qu'il en soit ainsi au nom de Jésus. Éternel Dieu, merci Seigneur de déclarer, oh Seigneur, dans ta fidélité. Oh Seigneur, ton règne, tu l'as dit dans ta parole. Règne, Voici, Seigneur, je dans me ce tiens projet à la de porte. voyage. Je Règne dans frappe. ce projet Si d'études. quelqu'un ouvre Règne dans la ce porte, projet, je rentrerai Seigneur, chez lui. que nous Nous faisons prions pour les jours de nos maintenant. vies. Qu'il Oh en soit Seigneur, ainsi règne, au nom Seigneur, de Jésus, Jésus-Christ. dans toutes les Oh, actions, éternel Seigneur. Dieu des Dans armées, toutes les accomplis ton œuvre. Seigneur. Christ rentre dans une maison. Christ rentre dans un foyer. Christ rentre dans une maison. La pierre Christ a reste rejeté les dans un foyer. bâtisseurs. Dans Est cette devenue la maison principale de maintenant. la Christ pénètre. Christ Christ règne. règne. Christ règne. Comme une semence. Sans toi, nous ne Une pouvons pas semence bâtir. merveilleuse. La Bible Une dit semence que sans merveilleuse. Christ, c'est Dans en cette vain que maison. l'on veille sur la maison. Au nom puissant de Oui, Jésus. Seigneur, nous Oh, t'appelons merci dans Seigneur. Aƒetɔ Pour akpe ta ɖa le fidélité. Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom puissant de Jésus. Au nom de Elabe le Jésus. wɔe. Au nom de Jésus. Amen. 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 Nɔvinyewo míagba yi gbedodoɖa dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Ke ŋkɔ tsatsi míado gbe ɖa míaɖe kuku agba xlẽ naɖe na mí le Zakaria ƒe agbalẽ ta ame ade kpukpui ame wuieve me ne mí. Verset 12 de Zacharie 6 nous dit: Tu lui diras, ainsi parle l'Éternel des armées. Voici un homme dont le nom est Germe. Amen. Wow. Germera dans son lieu et bâtira le temple de l'Éternel. Amen. Alléluia. Amen. Fia Biblia le gblɔ na mí be wo be ɖe ame ɖe li ela va va woayɔe be wo be nuku. Ame ya lɔ la zu nuku le mía me. Azu nuku le míabe dziwo me. Amen. Azu nuku le míabe agbo me. Amen. Eye dza tu Mawu be gbedoxɔa. Amen. Alléluia. Amen. Le teƒe ya mi dza do gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Egbe mi dza do ɖa le gaƒoƒo ya me enyi be wo be ɖa ɖe míabe agbomea na ɖe li enu ɖewo li le xe mɔ na mi ena be wo be ne nukuwo va loa xixe ya me be hulihuliwo meme aze be nuwɔna ɖewo le míabe ƒomewo me míabe kɔme míabe duwo me na be wo be ne nukuwo va loa ewa finɛ dzona woɖenɛ dzona. Nye kudo mi gba da wɔ gbe le gale gaƒoƒo ya me. Míagba tu gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nuko kpata le ti nuku le mía me. Yesu ƒe nuku le mía me. Wole xɔ Yesu ƒe teƒea. Ne woƒo ti agba le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míage ɖe gbedodoɖa me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wodza doe ɖa. Va le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu ŋusẽ katã ƒe gbe ɖa le gaƒoƒo ya me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amenuvela gbɔgbɔ me Seigneur, tu gbe ɖa le gaƒoƒo ya me. qui veut prendre ta place, nous les réprimons au nom de Jésus. Nous déclarons leur échec, Seigneur, tout ce qui porte dans la vie de nos auditeurs, dans la vie d'une auditrice. Seigneur, nous les qui plient leur bagage, qui libèrent les lieux, que Christ soit honoré, que Christ soit établi. Il est écrit que Christ portera donc la gloire, la semence du Christ en nous, la semence de Jésus en nous, la gloire, la puissance, la domination en son nom. Míagba yi gbedodoɖa dzi le zã ya me. Egbe ke mi gbada do ɖe ye nyi be wo be ɖa ame ko kpata si enuku ƒaƒa le. Enu ke wo la ƒa enua la miɔ. Enua la miɔ la tse la zu nuɖuɖu. Ke woatɔ woaɖu la gba kpɔ agba na amewoa eɖewo lia woatɔwo sɔ ɖuna. Eɖewo lia woatɔwo sɔ wɔna dɔbu. Alléluia. Mi ɖo miaɖo ŋku alo mi kpɔ miatɔ mi kpɔ miase ɖa. Agbledela ka ye ŋutɔ kpoa enuku ke ba ƒa le tsi be dzadzawoea la sɔ nuku ma sɔ wɔ nuɖuɖu asɔ ɖu ɖo. Nu Oui, comme l'homme de Dieu vient de le dire, le Seigneur nous a accordé non seulement le pain, mais il nous a accordé aussi la semence. Mais ce que nous remarquons souvent, c'est que les gens convertissent leur semence en pain. Mais la question que l'homme de Dieu pose est, qu'est-ce qu'un cultivateur qui prend sa semence pour faire son pain, qu'est-ce qu'il peut devenir? Alléluia. Ame ɖewo lia aƒa nu alo asɔ nu ke Mawu sɔ nɔ bo be ɖe woaƒa na agblea ba keke nɔ lo le gu ɖe sia ɖe meganyi gbɔgbɔ gba nu ŋutilã me yo wosɔ nɛ sɔ wɔna woatɔ alo ŋusẽ ɖe va zina woadzi be wo be ɖe wo ŋgba sɔe sɔ na sɔ na dɔ nyui wɔwɔwo. Et il y a certaines personnes aussi à qui le Seigneur a accordé des semences physiques ou des semences spirituelles, mais que des esprits viennent les empêcher de semer et ils les gardent avec eux. Awo nɔvi nyo mi dza do gbe ɖa le gaƒoƒo ya me. Abraham be kpɔɖeŋu le teƒe ma ne mi. Biblia gblɔ ne be Isaac ɖeka kpoe le si. Vɔ Mawu gblɔ be wo be ɖe ne sɔ vɛ sa vɔ ne ye. Abraham mekpɔ ŋgbodome Biblia be fɔ ŋdeka nye bo nɔvi nye nu kae le asi o. Yi nu kae le si ɖe dzi o be wo be ŋgba sɔe na Mawu o alo ŋgba sɔe na ne Mawu be dɔ. Le gaƒoƒo ya me kpata mi dza do Mawu gbɔ le Yesu ƒe ŋkɔme le dza do gbe ɖa le gaƒoƒo ya me gbɔgbɔ ko kpata le na ye. Míado gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔme. Mawu ɖe do gbe ɖa le gaƒoƒo. Aƒetɔ be ŋusẽ ko nu ko nu ko kpata ne le wo si. Aƒetɔ le gaƒoƒo ya me. Mawu ɖe do gbe ɖa le gaƒoƒo ya me. Amenuvela ƒoƒo me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Míaƒe nuƒaƒawo kpata ɖe la Yesu le gaƒoƒo ya me. Ne do gbe ɖa le gaƒoƒo ya me. Aƒetɔ le gaƒoƒo ya me le Yesu ƒe ŋkɔme. Ekɔ nye ga le gbɔgbɔ me. Ekɔ nye nunɔamesiwo le ŋutilã me. Papa ɖe do gbe ɖa le gaƒoƒo ya me le Yesu ƒe ŋkɔme. Gbɔgbɔ ƒoƒo ɖa le nɔviwo dzi. Aƒetɔ ɖe do gbe ɖa le gaƒoƒo ya me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Seigneur, désormais, ô Éternel, nous valorisons la semence, nous valorisons la semence, nous valorisons la semence au nom de Jésus. Ô Éternel, merci Seigneur pour la vie de chaque auditeur maintenant. Oh, Alléluia. Gloire à toi Seigneur, parce que les semences sont désormais, ô Seigneur, valeureuses. Nous les sortons pour le champ, nous les sortons pour une grande moisson, nous les sortons Seigneur, quel que soit le territoire, quel que soit l'œuvre de l'ennemi. Désormais, nous ne sommes plus empêchés, Seigneur, à sortir, à porter loin les semences, à aller au-delà de notre appréhension, à aller au-delà, oh Seigneur, partout où tu nous veux, partout où tu veux ces semences, nous les disposons, nous les disposons, nous les disposons, nous disposons chaque semence au nom de Jésus. Merci Seigneur, au nom de Jésus. Amen. Amen. Míagba yi edzi míagba do gbe ɖa ke le Yesu ƒe ŋkɔme. Egbe ke mídza do ɖe anyi be wo be ɖa mía dometɔ ɖe zã ya me, mía dometɔ ɖe sia ɖe le zã ya mea. Mawu nena mi si dzedze. Alléluia. Que le Seigneur nous accorde la révélation. Ame ko kpata mía dometɔ ɖe sia ɖe ke zi nuku le alo nuko kpata míaƒa le mía si vɔ mi menya fi ke míaƒa wo nɔ alo mi menya anyigba ke dzi míasɔ da ɖo oa. Mawu le dzi be yeaƒoƒu le zã ya me. Oh, Mawu le dzi be yeaɖe nu fia mi le zã ya me. Jésus. Que le Seigneur nous accorde Seigneur. la révélation. Nous qui avons des semences et dont nous ne sommes même pas au courant que nous en avons, ou bien nous ne savons pas où nous devons aller les semer, que le Seigneur même nous oriente, nous dirige. Au nom de Jésus, nous allons prier. Le Yesu ƒe ŋkɔ me mía kpata míado gbe ɖa ɖeɖe fia ne va le zã ya me. Papa míagba do gbe ɖa le zã ya me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu wò ɖeka abe amenuveve la nene le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ Seigneur, me. l'entendement. Oh, que cette nuit soit une nuit de révélation, afin qu'un frère, afin qu'une sœur puisse, oh Dieu, maintenant, Seigneur, oh, se rendre compte de la semence malheureuse qui est en lui. Éternel Dieu, nous te prions de l'accorder à un auditeur. Au nom de Jésus, que la révélation leur soit donnée, que ce soit à travers les rêves, que ce soit à travers la vision, que ce soit à travers la parole. Seigneur, que chacun puisse en prendre soin, le connaître au nom puissant de Jésus. Merci Seigneur pour ta fidélité au nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur au nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Éternel Dieu des armées, merci pour le combat que tu as mené en notre faveur. Merci parce que les épines qui nous enroulaient ont pris feu au nom de Jésus. Merci parce que les semences dont, oh Dieu, nous n'avions pas connaissance, désormais, Seigneur, tu nous les révèles. Merci de ce que tu multiplies les semences dans notre main. Et désormais, nous avons compris que nous sommes en soi ta semence et que nous devons porter beaucoup de fruits. Seigneur, que la vie de chaque auditeur soit impactée, que le Christ règne en eux. Oh, qu'ils puissent valoriser la semence, les ressources qui sont en eux, les potentiels qui sont en eux. Désormais, oh Dieu, les ténèbres n'auront plus à prendre le dessus dans le nom de Jésus. Nous sèmerons, nous moissonnerons en abondance au nom de Jésus. Le pain ne nous manquera pas, la semence ne nous manquera pas, et tout ce qui fait obstacle à la semence et à la moisson, nous avons le feu dessus au nom de Jésus. Que la vie de chaque auditeur soit bénie, que la vie de chaque auditeur soit prospère, car l'Éternel vit en eux, le germe d'Israël vit en eux, et désormais plus d'obstacles au nom puissant de Jésus. Amen. Soyez bénis, que la grâce vous accompagne au nom de Jésus-Christ. Amen. Rendez-vous demain. Portez-vous bien. Bye bye. Amen. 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 Gloire au Seigneur. Alléluia. Amen. Amen.